Moilan tenap mei, hatüo Akashvani Kohima. Hipak ngoipu jamshe tenappu Konyak taitam ükong wangnang, tenappu ngaolan liang khamyong phanang, moilan te ngaolan kengnyu jai tamnang. Union sokalilan-e tax phapu me, 138,153 crore ngin state sokalilan te phapu. Tüome 114 crore ngin-a teman Nagaland te tampu she iyangki. Ükut Nagaland-e state sokalilan te mongha-e toi yelingpu jingne yaopu me, North East Frontier Railway Dimapur me ngohpu tao linge yeshopu jingne yaopu she iyangki. Peren hei Dimapur ipa me mopu shaopu mapu ngeyangki tenyih ngainyih. Moilan te ngaolan khoi jai tamnang. Union Government lan-e menyih 138,153 crore ngin phapu state te, tüome shao shao te pha ngohpu phei, shephong she tenyihpupa ün phapu sheyangki. Shaota, 446.85 crore pha ngohpu. Tüome, tenyihpu ün phapu me installment ja jinga shaotan te pha ngohnang sheyang. Tüo ngin phapu me, Hornbill jingne jonlak jingne-o me phayang ngohnang. Hornbill me, mopu me, jone tailak jingne tüome phapu sheyangki. Union Government lan-e Uttar Pradesh te shephongpu jing crore-a ke phapu sheyangki. Tüome 51,952 crore-a Uttar Pradesh lan jingne tampu sheyangki. Tüotok phei te Bihar hüyange Madhya Pradesh te phapu sheyang. Teman state Nagaland te crore 24,000 phapu sheyangki. Tüo ngin phei lam hüyange mapu project linglak jingne she iyangki. Ükut Nagaland Government-e sha ngoi te ye Dimapur me ngohpu railway kahtok lane kemlak ken linge yesho okpu jingne mong yemeipu iyangki. Ngin 443 shinshin ha shoyange sha ngoi te ye tüo lam linge yeshopu jingne mong te yemeipe iman-e iyangki. Media lan phei ngaopu me April 10, 2024 me wange tüo kahtok lane-a kemlak jingne isa yeshoyang phei te sha ngoi te ye lam linge mansho sheyang. Muangpu August 2023 tarik 6 me Prime Minister Narendra Modi peiyange minyong-o yonge shopu sheyang. Sokalilan-e tüo kahtok lane kemlak ken lampong me sokali kahtok me kahtalan nok we shupu ne mengkema tüolan to taitüoh she iyangki. Lamha Namti hei Kiwi ching ipa me mopu shaopu mapu ngeyangki tenyih ngainyih. Tüome public lan jamloiya shangpongpu ngeyange tüome Deputy Commissioner Peren Yazu Miro-e law hei order hisap me kemlak she iyangki. Moilan meiye ngohlak jingne hüyange mopu shaopu ye ngohlak jingne she iyangki. DC-e ipu, aohi yangla jonyange tüo nyoijingpa me kem ngohlak ei tüolan te pholak she iyangki. Dimapur jing Commissioner of Police Kevithuo Sophia ipu, aohi yangya jonyange, Wehoto jing, Kihoyi jing hüyange Kiwi jing ipa me tela mop shao ngaiye ngohlak ei tüolan to pholak she iyangki. Tüo jing order-a menyih ngaiye phapu she iyangki. Hatüo Akashvani News-a numan News on Air app üje kema YouTube channel AIR News Kohima me jaine oklak. Nagaland jing Minister for Power and Parliamentary Affairs K.G. Kenye-e ipu, sokalilan-e Naga political issue jingne hango üla toi yeling ja she iyangki. Kahtalan ngaowang jaipu hisap me, iye hüke jai ikeme, hüke hango üla lingpu toiya ünang ja she iyangki. Menyih conference ngohpu Kohima me tüome iyangki sheyang. Hüpoi, sokalilan-e 2015 hüyange 2017 me iman-e hanghe i tayapei tüo hisap me hei kemlak she iyangki. Kenye-e ünyo ipu, yoi constituency me ngohpu minister hei MLA lante yoi jingye me hanghe juiha ngaiyapei tüowa sokalilan te yejepe hüpoi iman pa me jahei japei jutei tei iyange shokei she iyangki. Hüyange NSCN-IM hüyange sok Government of India pa me hanghe ngao iman-e phan phayapei tüo mamshe meiye shoklak she monghüm tai ngohnang she iyang. Government School khongkümpu Samagra Shiksha Nagaland me matulan hüyange nyupalan meeting ngohpu mapu district me halüm nyih. Tüome Government Middle School GMS NAP Sector Shamator me meeting ngohpu me iman jing theme-a Learning Space at Home shepu. Tüo meeting ngohpu me nyupalante, nahalante meimeiya lai nyüo tamlak wongpong lingwange iyangki. Hüyange nahalante iman toring ngino meimeiye lingpu me nyüowe tamtüoh she iyangki. Kherisifi Chümoukedima GMS-e ipu, noksa me nahalante nyoi ngoh wanglam ümei nyüopu kai taiye, tüo nyoi ngoh wanglam iman yah tainang, tüokhei ma-e nyupalan nahalante noksa me wanglam meimeiye nyüokei she iyangki. Menyih sermonial ngohpu Assam Rifles Training Centre School, Sokowi, Dimapur me, tüome hatpa ti ja phei me peli training yah shopu okpu mo ngohyangki. Tüo training ngohpu me imante hangke nyüowe tamyapei tüo jeng-o lingwange i tampu sheyang. Khoi telüm japan as netanlan ngohpu hüyange tapan as shekolan ngohpu, tüo khongkümpu sheyange haja khotat tepli japan phei me nyit kahtalan ngohpu she iyangki. Brigadier Raman Sharma ipu, tüo training yah shopu jingne i loi mongmeiye taiyangki, hüyange shapa tüo me le ngaipu shipai ülalan-a yoi yoi nyoijing te tailak, hüyange North East nyoijing meimeiye paokei she ilak, hüyange tüo training yah meiye shopu jingne i mongmeiye taipu she iyangki. Union sokarilan-e tax phepu me lakh ja haja telüm japan phei me tat khoja telüm japan phei me lüm crore state te phapu, tüome teman state te haja pen me peli crore tamtampu she iyangki. Acute Nagaland-e state sokarilan mongha-a toi yelingpu jingne mong yemeipu jeng iyangki. North East Frontier Railway Dimapur me ngohpu linge yeshopu jingne she iyang. Peren hei Dimapur ipa me moppe shaopu mapu ngeyangki.